¿Alguna vez te has preguntado cuál es el sonido del alma? ¿O cómo se siente realmente estar en paz? Acompáñame en este paseo. No necesitas ir a ningún lado, solo cierra los ojos si quieres. O simplemente escucha. Siente cómo cada paso nos adentra más y más en este bosque que se prepara para dormir. El sol, con sus últimos rayos dorados, pinta el cielo de colores que ninguna paleta de artista podría replicar. Todo se funde en una acuarela perfecta. Escucha eso. Es el sonido del río. Es un murmullo constante, una canción de cuna que la tierra canta desde hace milenios. Es el sonido del tiempo que fluye, llevándose las preocupaciones, las prisas, todo lo que nos pesa durante el día. Cada onda que ves en el agua es un pensamiento que se va, dejándote más ligero, más presente. El aire aquí es diferente. ¿Lo notas? Es fresco. Huele a tierra húmeda, a hojas secas, a la vida misma en su estado más puro. Respira hondo. Llena tus pulmones con esta calma. Siente cómo esa tranquilidad viaja por todo tu cuerpo, relajando cada músculo, desde la punta de los pies hasta la frente. Fíjate en cómo la luz se filtra entre las ramas de los árboles. Crea patrones danzantes en el suelo del bosque, como si pequeños duendes de luz jugaran al escondite. Los árboles, altos y sabios, parecen guardianes silenciosos. Han visto pasar estaciones, tormentas y días soleados. Nos recuerdan la fuerza que hay en la quietud, en echar raíces y crecer hacia el cielo sin importar las dificultades. Nos enseñan sobre la paciencia. Un árbol no tiene prisa, simplemente es. Y en ese ser, encuentra su propósito. Ahora que el sol casi se ha despedido, otros sonidos emergen. ¿Oyes a los grillos? Es su sinfonía nocturna, un coro que celebra el final del día y la llegada de la noche. Como una nota de serenidad, a ellos se unen los últimos cantos de los pajarillos, buscando su refugio para la noche, despidiéndose del día con una melodía dulce y melancólica. Es un concierto privado, solo para nosotros. Un recordatorio de que el mundo sigue su ritmo perfecto, incluso cuando nosotros nos sentimos perdidos en nuestro propio caos. Caminar así, sin un destino fijo, sin un reloj que nos presione, es un acto de rebeldía en nuestro mundo acelerado. Es reclamar nuestro tiempo, nuestro espacio, nuestra paz interior. Cada paso sobre las hojas secas produce un crujido satisfactorio, un sonido que nos conecta con la tierra, que nos recuerda que somos parte de este ciclo natural. No estamos separados de la naturaleza, somos naturaleza. Y al volver a ella, volvemos a casa, a nuestro centro. Este es un buen momento para soltar. Suelta la tensión de tus hombros. Suelta esa conversación que te preocupa. Suelta la lista de tareas pendientes. Por estos minutos, nada de eso importa. Lo único que importa es este momento, este sonido, esta sensación. Permítete simplemente ser, sin juicios, sin expectativas. Como el río, como los árboles, como los grillos. El cielo ya está oscuro, salpicado por las primeras estrellas tímidas. Cada una es un faro de esperanza en la inmensidad. Nos recuerdan lo pequeños que son nuestros problemas en la vastedad del universo. Y al mismo tiempo, lo increíblemente afortunados que somos de estar aquí, de poder presenciar esta belleza. La luna empieza a asomarse, bañando el bosque con su luz plateada, transformando el paisaje en un mundo de sombras y misterio. Ya no es el bosque del día, es un lugar mágico, lleno de secretos por descubrir. Piensa en el agua del río. Ha viajado desde montañas lejanas, ha nutrido campos, ha dado de beber a animales y ahora pasa frente a nosotros para continuar su viaje hacia el mar. Es un símbolo de flujo y constancia. Nos enseña que, aunque encontremos obstáculos,
rocas en nuestro camino, siempre podemos encontrar la manera de rodearlos y seguir adelante. No se trata de luchar contra la corriente, sino de fluir con ella. Los sonidos de la noche son ahora más claros. Quizás el ulular de un búho a lo lejos o el susurro del viento moviendo las hojas de los árboles. Es una conversación silenciosa, un lenguaje que entendemos no con la mente, sino con el corazón. Es el lenguaje de la calma. Este estado de paz no es algo que se encuentra solo en un bosque al atardecer. Es algo que llevas dentro de ti. Este paseo es solo un recordatorio, una llave para abrir esa puerta. Puedes volver a este lugar en tu mente siempre que lo necesites. Cierra los ojos, respira y recuerda el sonido del río, el canto de los grillos, el tacto del aire fresco en tu piel. La calma es tu estado natural, solo tienes que recordarlo. A veces, en el ajetreo de la vida, lo olvidamos. Nos perdemos en el ruido exterior y dejamos de escuchar nuestra propia melodía interior. Ya casi termina nuestro paseo, pero la sensación de paz no tiene por qué terminar. Recuerda que siempre puedes hacer una pausa para ti. Por ahora me despido, pero nos escuchamos muy pronto.